إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, dan sa kelke minit ki avek nou la, ser frer, de ti rapel, enn lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha, e deziem, lor enn de bann rapel ki konsern nou antan enn personn ki nou dir nou enn musalli, ki nou frekant ninport ki masjid ki ena lor sirfas later. Dan premie rakat, imam finn enn parti dan soura 3, soura Al Imran. Lenom Al Imran, ki finn gagn depi lafami Imran, ki se papa de Maryam alayhi salam, vedir depi lafami Imran, zot gagn enn tifi ki vinn Maryam alayha salam, e kan zot fini desede, so mamo Zakariya alayhi salam ki pran so responsabilite, e answit de la, nou gagn Isa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ki se enn lafami ki li'nn swazir, kot limem li dir, "إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir Adam alayhi salam, depi lafami Ibrahim alayhi salam, Nouh alayhi salam, e li dir, "ومن آل عمران." E depi lafami Imran, على العالمين, lor tou limanite. Donk, san okenn dout, dan sa soura la, pou ena le rapel konsernan lafami la, konsernan zot tifi, konsernan zot tizanfan. Dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn lager Badr, enn bout, e li amenn lager Uhud. Sa bout ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou parmi bann konpetision ki nou gagn drwa fer. Vedir, kan mo trouv enn kikenn fer enn kiksoz, mo oule fer plis ki li. Se pa enn kestion de zalouzi, me mo osi mo anvi fer parey kouma li. Se ki konpetision? Se konpetision dan tou kiksoz ki apel lebien. Tou. Se enn konpetision ki halal. Ou gagn drwa fer li. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم." أسرع يسرع vedir fer vit. Pou to gagn pardon to Rab, pou to gagn leparadi, جنة عرضها السماوات والأرض. So ard, so larzer. Vedir pou mo sot enn kote dan Jannah, pou mo al lot kote laba, distans ki nou parkourir pran depi later pou nou al ver lesiel. Sa so larzer sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, fer vit. Vites la, kouma li vini? Se par fer vit dan fer bon aksion. Me toutswit, li donn nou deskripsion de kat kalite Kifer sa dimoun la gagn enn spesifikasion dan li? Ki spesifikasion? Sa ki nou apel enn muhsin. Ki vedir enn muhsin? Hasan vedir bon. Depi lamem nou gagn le nom Al-Ihsan. Samem nou, nou dir Ihsan. Ihsan vedir enn bon kiksoz. Kouma li vinn bon? Se par exanp, demin, ou'nn get enn personn pou pintir ou lakaz. Li gete, li dir ou koumsa, dimans 9 er ziska midi, ok, mo pran ou 1200 roupi. Vreman, li vini, li fer li, 11 er edmi, midi, ou vini, ou gete, ou mem ou'nn kontan. Ou donn li so 1200 roupi. Anplis de sa, ou ti ankor 100 roupi, ou donn li, ou dir li, sa de mo par, sitan mo'nn kontan. Sa bout anplis ki ou donn li, ki pa ti dan lakor la. Ou'nn get lontan dan laboutik kouma nou aste dile, pran kouma la met lor balans. Pans li dan ninport ki fason, ki kan enn dimoun pran enn kiksoz, ou dire ou pa donn li lamezir exak. Ou pans, ou dire, donn li enn tigit anplis. Sa vedir al-ihsan. Donk, enn dimoun, kan li devlop sa kalite la dan li, se limem ki nou apel enn muhsin. Se limem ki nou apel enn muhsin. Ena enn soura dan Koran ki amenn boukou kalite de enn muhsin. Se soura Youssouf, soura 12, ou trouv dan plizier aya, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kadhalika najzil muhsinin." E koumsa nou rekonpans bann muhsin. Kifer? Parski se enn de bann kalite ki kan ena dan enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala vreman bien kontan li. Se pou sa, sa ki nou fek tande la, alafin dir, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Vedir ki kalite sa dimoun la ena dan li? Nou donn lexanp de enn sel kalite la. Apartir de la, sa dimoun la, ki ena dan li? Li ena enn kalite dan li ki li kapav, li dispoze lakoz Allah pou li pa regle enn pou enn. Swa mo les twa gagne, swa mo donn twa anplis. Vedir touletan li zwe dan kote, sa ki nou dir nou, dan kote perdi. Touletan. Kone, parski natir insan, sa ki apel perdi, me selman devan Allah. Lexanp kler, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah." Selwi ki abes li lakoz Allah, Allah ki fer? Allah elev li. Selwi ki pardone lakoz Allah, Allah ki fer? Allah elev li. Ou, ou ena pou zete. Me selman lakoz kisannla ou pe zete? Lakoz Allah. An retour, Allah ki fer? Allah mont ou plis ankor. Al li koumsa ou. Vedir sa ki avek nou apartir aster la, nou bizin koumans met sa dan nou la. Ki kiksoz? Kiksoz ki mo zwe dan kan defet mwa lakoz Allah. Ale, nou zwe li aster. Allah subhanahu wa ta'ala dekrir dimoun la. Li dir, "Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra." Bann ki depans, yunfiquna. Kot sa zot depanse? Fis sarra, dan bann moman eze. Travay pe marse, lasante korek, kouraz, ena kas la, ena kas la. Konbien ou pe bizin, konbien ou pe bizin? Answit, wad darra. Travay sa semenn la, mwa pe dir ou, pa'nn tir kapital, inn rant dan kapital, inn tire la. Sa mwa ki'nn ale la, pou resi pey lokasion. Al konpran ki kalite li pe bizin sere la. Malgre sa, li vinn namaz, li met kas dan bwat selman. Malgre sa, li al anba, li trouv enn dimoun pe demande, li donn li. Malgre sa, enn kikenn vini, demann li kas dan so travay, li tire, li donn li selman. Malgre sa, li gagn enn mesaz, intel pe al opere, kanmem enn 50 roupi, li transfer dan so kont. Malgre ki li mem li pe rant dan kapital la, hein? Dan ki kan li pe zwe la? Ou pe trouv li pe fer defet la? Me selman lakoz Allah, li fer li, wi, non? Sa ki apel enn muhsin. Kone nou, nou pou ena tandans trouv enn muhsin, kan ou tradir li, li vinn bienfezan, sa dimoun ki vini, be konbien ena pou masjid pou nou peye la? Konbien pov ena la? Ale fer enn ti manze. Twa to deza ena. Twa to deza ena, twa. Allah mem ki donn twa selman. Pa ve dir to aksion pa pe konte. Me selman aksion la gagn plis pwa, sa dimoun ki pena la. La osi li pans bann ki pena li. La osi li pans bann ki pena. Se pou sa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant lakaz, li demann so madam Aisha radiyallahu anha, ki'nn arive azordi? Li dir, "Ya Rasulallah, enn parmi to bann konpagnon ti vinn kit mouton pou twa, e mo finn pran tou, mo'nn partaze, mo'nn gard de bout sa ki devan la pou twa." Ofet, dan enn mouton, met enn mouton devan nou, met so latet laba. Sa de bout dan flan devan la, la, Leprofet ti pli kontan manz sa. Dan mouton, lor so de bout devan la. Se pou sa, sa madam zwif ki ti anpwazonn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan Khaybar, li ti met pwazon la dan sa laviann la, li kone Leprofet kontan manz sa. Li dir, "Ya Rasulallah, mo'nn gard zis de bout pou ou." Leprofet get li, dir li, "Oh Aisha, tou inn reste, exsepte sa de ki to'nn garde la." Get laksion de so madam. Me get, antan ki enn profet, kouma lansegnman la vini. Li, antan ki so misie kontan sa, li'nn gard sa ki so misie kontan, li'nn gard sa, li pa'nn gard boukou la, si, zis de bout. Li partaz leres. Me get repons la kouma vini. "Oh Aisha, tou inn reste." Vedir sa ki to'nn partaze la, zis sa de la. Vedir pou nou, ki kiksoz ki vreman reste? Sa ki ena lor nou kont, sa ki ena dan nou pos la, la, oubien sa ki nou depans dan semin Allah la? Fodre mo res li gagn sa leta despri. Sadaqa, se kwa? Se sa kas ki mo tire, mo donn li la. Dan enn de bann aksion ki fer Allah plezir, mo kit kas la la mwa. Mo pa rekoz li, mo pa repans li, mo bliye li net. Me to kit to kas la? Wi, parski devan laba la, la, devan la, mo pou gagn so rekonpans. Mo pa rekoz li ankor la. Mo ena sa konviksion la. Lakoz sa apel li sadaqa. Sadaqa derive di mo sidq. E sadiq vedir veridik. As-sidq vedir mo ena sa konviksion la ladan. Kan mo'nn kit la devan, mo pou gagn so rekonpans. Pena perdi zame sa. Lakoz sa apel li sadaqa. Lakoz mo ena sa veridik la dan mwa, ki kan to depanse la, vreman to pou regagn li devan. Premie kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alladhina yunfiquna fis-sarra'i wad-darra." Deziem kiksoz, "Wal kadhimin al-ghayz." Al-ghayz, li vinn enn tipe leze konsernan al-ghadab, ki vedir koler. Ou kone, enn fwa enn sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasulallah, konsey mwa." Li dir li koumsa, "Pa rant dan leta koler." Faraddada mirara. De trwa fwa, li res repet sa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam res repet li, pa rant dan leta koler. Imazinn ou, li res repet so kestion, li kontign gagn mem repons. Ki kalite lanfaz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe mete lor sa bout la? Sakenn parmi nou, nou kone. Nou pa pou al koz lor koler, li vinn depi Shaitan, non. Nou konn lexperyans ki nou'nn deza viv. Dan koler, kan mo'nn dir enn kiksoz, kan mo'nn pran enn desizion, mo regrete apre, wi, non? Mo regrete apre. Sa koler la, kan li vini, ser frer, li pa vinn pou nanye sa. Li pa vinn pou nanye. Li vinn kalm. Vedir, bizin enn kiksoz ki deklans sa adrenalinn la dan mwa. Ki ou dire mo pe manz kou, mo pe manz kou, mo pe manz kou. Ariv enn moman pa kapav. Mo zape. Be ofet, twa, antan ki enn krwayan, samem ki to sipa pa fer la, la. Parey kouma sa dimoun ki dir ou koumsa, pasians ena limit sa. Fos! Kot to trouv to pa pe kapav la, la, lamem to pasians bizin koumanse. Kouma to reariv kot pa kapav la, lamem to redir pasians deziem parti koumanse. Vedir to pou res e to persevere, to kontigne, to kontigne, to kontigne. Pa les sa persepsion la vini, pasians, pasians ena limit sa. Pasians non. Pou Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wallahu ma'as sabirin." Li pou avek twa tan ki to ena pasians. Be kouma to rod dekale, Allah kit twa, wi, non? Ki to prefer, fer larout tousel oubien fer larout avek Allah? Donk, pa met sa lapanse la ki, bon, mo pou sape ziska taler la, hein? Oh, non, non. Kan to pe dir to pou sape la, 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 net mazinn enn muhsin, se kisannla? Wal kazimin al ghayz, enn selwi ki apez so koler. Manz ar li, frer. E nou kapav fer li. Li zwe dan nou latet sa. Be kifer mo pe bizin fer koler la? An sa. Be avan li deklans mo koler, swa mo aret pran li kont, swa mo fini dir li, plito aret sa alos. Pa les li kontigne pou mo fer koler, parski mo pa le perdi mo sans, mwa. E mem si inn ariv le moman koler la, aster, mo apez li. Wal kazimin. Mo manz li. Trwaziem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wal afina anin nas." Sa bizin solid, sa. "Wal afina anin nas." Ou pe vini la, ou pe asize, ou pe koz avek enn frer, e tann aman fini, "Eh, mo trouv ou ti pe asize la osi." "We, sa frer, to konn li?" "We, be, li fer aman." To konn li konbien fwa linn koz twa sa? Demin ou vinn mazinn akote ou. Ki ou dir, ki ou fer li la? Se mo ti kapav ti asiz la anba li la. Non, bliye li ou. Bliye li. Ou kone tan ou pou pans dimoun ki'nn dir lor ou, ou pa pou kapav fer nanye. Ou kone, dan lizie dimoun, Ibrahim alayhi salam, bannla dir fata, yuzkaru, yuqalu lahu Ibrahim. Enn zenn, kouma nou dir langaz kreol, enn ti trwa kar sa. Me selman dan lizie Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Ibrahima kana ummatan." Li enn umma dan li sa, enn sel dimoun. Gagn traka dan lizie Allah ki ou ete, pa gagn traka dan lizie dimoun ki ou ete. Get ki mo pe fer, kisannla ki pe trouve Allah. Pa get ki dimoun dan zot lizie ki mo reprezante. Mazinn Ibrahim, alayhi salam. Wal afina anin nas. Pena enn personn ki'nn fer ou ninport ki ditor, exsepte ki ou'nn fini dir oumem, mo dispoze pou pardone, pa bizin li vinn dir mwa kiksoz. Kifer? Be mo le vinn enn muhsin devan Allah, mwa. Pou dir li fasil sa, hein? Pou tande li fasil sa. Me pou lav sa leker la, pou ki vreman pena okenn dimoun ladan, fodre zis mo res li konsantre lor lafin ayat la, "Wallahu yuhibbul muhsinin." To res li fer sa, to gagn lamour Allah. Kone ki apel gagn lamour Allah, frer? Kone ki ete, ha? Li exist sa, hein? Ou ankor vivan lor later, Allah kontan ou. Sa pa ti kontan ladan la. Lakoz sa dimoun la inn koz mwa, lakoz sa dimoun la inn fer sa, mo gard li dan mo leker pou mo perdi lamour Allah, be mo bet. Pa fer sa. Les li koze ou. Les li donn so lopinion. Kisannla pou bizin reponn pou li? Limem. Limem. Ou kone letan bann la vinn avek Hasan al-Basri, rahimahullah, dir li koumsa, "O Hasan, entel inn koz twa," li dir, li pran inpe tam, li dir li, donn li sa. Dir li, "Samem tou mo kapav fer pou li. Li pe avoy mwa so bann bonn aksion. An retour, ki mo kapav donn li?" Li dir, "Net donn li sa de trwa tam ki mo ena la." Pran li cool. Pa gat ou leta despri, pa gat ou mood lakoz enn lot dimoun. Met sa devan ou. Allah kontan bann muhsin. Pou mo resi vinn enn muhsin, mo pou depans dan semin Allah, kelkeswa halat ki mo ete. Mo ena, mo pena tou. Mo oule gagn sa lamour la, sa ki apel koler la, mo pran li ek enn sourir alors. Ki li swa anver zanfan, ki li swa anver gran dimoun, ki li swa lor semin, mo dir, mo get zot, zot riye, twa, to pa koler. Parski ena enn lot kestion ki mo pe vize la, mwa. Fodre mo fer sa bann aksion la avek sa lintansion. Parski ena dimoun, de natir li pena koler li. Li dir, "Ah, mo deza ladan." Non! To deza ladan parski to deza cool twa. Fodre vreman bann la inn fer twa nerve. To resi manz ar koler la, la wi non. La ki'nn teste twa. Me dimoun pa fer twa nanye, ki to pou pardone? Non, fodre dimoun fer twa kiksoz. To pre pou pardone la? La, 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 to rant lakaz la, to frer ki pa'nn koz ar twa, to ser ki to'nn gagn problem ar li lakoz dibien, to vwazin, to frer ki fer namaz akote ar twa, li la, la, kouma to vire, li fer twa salam la, ki to fer? To lav leker la, la wi non? Ki atase ar sa la? Lamour Allah. Ki kiksoz lor dounia, ki kalite ego mo kapav ena ki for, ki mo aksepte sakrifie lamour Allah lakoz sa? Eski kapav ena kiksoz, frer? Inposib pou ena li. Kone, kouma nou abitie, Ibn Qayyim rahimahullah dir li, pou dir kontan Allah, tou dimoun dir kontan Allah. Me lavre kestion se kwa? Eski Allah kontan mwa? Be kan mo pe kone sa se bann aksion ki fer mwa gagn lamour Allah, be ki mo bizin? Ki mo bizin? Donk, mazinn sa bann aksion la, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha, se ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, rod dan sa konpetision la, zot, rod mo pardon. Rod sa Jannah ki so gran, so larzer, distans ki ena ant lesiel later. Mo'nn prepar sa pou zot mem, sa bann ki ena takwa. Kisannla sa, kisannla sa? Bann ki depans dan mo semin. Ki li ena, ki li pena. Bann ki apez zot koler kan zot rant dan lemoman koler. Bann ki pardonn dimoun. Rezilta se kwa? Allah dir zot, mo kontan sa kategori la. Se sa bann la mem ki nou apel bann muhsinin. E kouma nou dir, ser frer, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tom dan sa kategori la, me selman li reste san zefor, nou pa pou kapav atenn nanye. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.